Dehor jontrona, monor jontrona, orthonoitigor sombonde rada rajti. Ar lubi ar hingsiyai egottor oinei oi ei durlob pobitro manob somaj dongso guri dalloi tinjon egottor oinei. Purbo puruje hoi di jeyon, bage moje bile bajilak hol, nol hagara abin ol. Hadaloi uda goja guji mori jor oide doja. Thik lub hingsi ogyanor karone ei je hajar hajar chokrobalor moddhe manob sreshto judi eba oi, hintu manobottun lub jekke baribo, manobottun jekke hingse baribo, ogyan muho jekke dagibo, tahole se somaj, se jat dongsor pode oi thai. Senotte dukke mile morot, ecche je tumi moi du prai igun dega digi noi. More degana do duskor. More di huru hare dega pore. Ek dage samo sokkoloi degong, tara honne bhantere dekkei. Hintu Joga Siddhi bhantere kiyoi ejo deye nei, tar ontoran. Tar ontoran je nahi dege, tahole mone goribe tar dukkuan bujode tar sohoj obo. Ar hi otte Joga Siddhi bhante? Tar ottogan judi no bujile bana soglagan tumi deba. Ei soglagan olode bhante noi, iyen olode tar sinno. Ei soglagan olode tumi je dukko por, e heyedi, heye dukkan taru age ode ode. Tomar jemon jor ude, taro jor udi. Tomar jemon bol pore, taro bol pore. Tomar jemon mada guroi, taro mada guroi. Thik? Tomar jemon umucche jar gore, taro gore. Ekmatro tomar loi ami poran bola loi heyegan olode soman hotto. Ei bes kom olo hudu manosik suk, manosik santi. Tumi jemon hiyedi duk por, sittun bej duk por tumi manosik jontrona, dukko bhog goror. Mui hintu manosik hosto no pangor, mui sugi agong. Te senotte olode tomar hub dole dale amol guri thago. Ei songsarot jormo lole Buddho sastrot age, mile dhoni rup, je milebo dol obo, gorib manjor ji, nada manjor ji oleyo, tare bekkune tare se thebak. Mile dhoni olode rup dol ole, morot dhoni olode bidde thele. Hi bidde? Kubidde, nijore naj goribar, nana hubuddhi, husolla, sanye buddhi noi, gom buddhi. Ei buddhi olode bidde, iye morodor bidde olode dhon. Te raja dhon olo hi? Sonyo. Je rajattun gom sonyo thebak, sot sonyo. Ar sot pode solibak, lub ba hingse loi jorito no obak, otto di jara sok no dibak, se dejot judi sonyo than, se raja olode dhoni, dejchanor dejpremik, jati premik, dejo bidire jat bejat, poran bola premik, tara sanye sonyo rajar dhon. Te bhikkhur dhon olo honna? Bhikkhur dhon olode sattala building, dami dami gari, lokko manjor puja, bosta tige tenga joma gojje, siyen bhikkhur olode, ei hi, bhikkhur olode sotru, bhikkhur sotru, bhikkhur dhon noi. Karon jotoi tenga pebak bhikkhuye, totoi tarar monan Brahmacharya palade hosto obo. Joto dami gari pebak, totoi tara horochan baribo. Te manjore suji no heleyo, bajjo suji ha poribo. Te se karone bhikkhur dhon olode sil. Ei ikkine senotte bottomane ei miliya. Te tara hoda apatoto dagedi to. Morottun tumi olode ekko ekko tumi dhoni oi paronne chesta goro, ekko ekko maruari oi paronne tumi chesta goro. Karon ei je otto sompot, bagan bageye, nana prohare dongso oi pare. Jei morodor bidde thebo, se biddegan jedokkon nago nijoi no puroi, soli phiri pare, sedokkon pojjonto se dhonan tare hamot lagebo. Te tumi helle hoi dong songkipto bhabe, te tumi somosto lega pora sigo, mile morot osubide nei, kintu tumi bidde sige poribo. Lega sigotte siyen ekkan bidde. Hintu se biddeyan doi prai manuj ikkine pagara gunduo ei oi ai agon, alsi, ma babore jaladon, ma babor bejibar hissu jinis nei ar. puji porade porade. Sei pua oi jadonnoi bondo, sei ji oi jadonnoi bondo, hagra oi jadondoi. Tahole tumi bidde sigo. Ditiyo bissojuddhor pore jemon Chin osaiddo gurinei durbikko dega di, mohamari dega der, Chino rastro dangor, bekkune jano, ikke memory jug, online-o jug, ar Nokpara memory sibile bekkan deger. Te senor moddhe te Chin sorkare nana puruar ijeb gurinei guri dejkene rokka guribo, jatkene bajebo, te ihokale hene suge thebak, jeda agonne igun, aro bottomane bobissodedi jigun ebak, mile morodor ei utsaho sohit jei morottun mile morot jormo lobak, tara kibabe 100 bojor, 1000 bojor suge thebak, sinte bhabona guri hoyek hajar, hoyek lokko, hajar lokko noi, mui jiyan more hoyuon, school, ei primary school te huli diye, high school huli di, college hoite university boro boro degree jeni pai seni hoyek hajar te bondo guri diye. Te haje bekkune BA, MA, doctorate pass guri biyak, haje saguri hudu pebongoi. Ajol amar life orthonoitik sombonde 7, 8-ot lega sigo, 4-ot 5-ot lega sigo, kormore tara gurutto duon. Ei kormore gurutto dinedi Chin dagi degree-re tara eto gurutto no duon. Degree line dejchan sason guribar, dejchan rokka guribar oton tumi degree poro. Jiyot gotte hamakkai degree lage, doctory sigode degree lage, engineering sigode degree lage, ar je ar lega pora sigede degree lage. Se line-e sigo, hintu dejchan rokka guribatte je dejot krishi, ei krisokkun shoktisali obak, nana puruar hali guri manuj bajore nana jinis te banei parer, gajore, madire, her podonare, jedokkani jinis banei parer. Siyani tumi silpo banijjo tumi sigo, hali guri sigo, dokkota o. Sine sebabe gurinei sara bichchor moddhe kormor maddhome te bajar hulli. Sara bichchot bajar hulli. Chin dagi janye munichchor, tumiyo janye munichchor. Te Chin dagittun hono serbo sok nei. Chin dagittun hono durgo dokken attoan ar nei. Je toma dokkiyan ode ode ago. Te tara ei kormo sombonde tara agrohi oinei kormore somosto bekkun mile morot jidukko jormo oyon, bekkun BA pass, MA pass, se degree bo bad dinedi kormo songstha tara sikkuon. Te Chin dagi ekkene sugi agon, santi loi agon, toma daran sidu sur nei, mije hoda nei, gal madamadi nei. Ar nesa jara heye hadon, hintu toma Changma dokke tara nesa no han. Tara nesa heleyo somoy bore borbad no dedon. Ar manjore no matton, manjore no gobodon, silobanore dussil no hodon, dussilore susil no hodon. Jibe ei dhonittun dhoni, genittun geni, tare thogebar, tare mare felebar, tare hoirani guribar, sanye mon manosik tara idu nei. Senotte Chin tara olode sugi agon beboharik bhabe. Jei dejot hojje herengal nei, monomalonyo nei, hingse hingsi nei, sei dejot sug oi, sei jadot sug oi, sei somajot sug oi. Chin dagir ekmatro dukker bisoy, idu Bangladesh jeibabe tumi dhormo hoda sunuor, ei Buddho noro nariye sannye guri tara dhormo hoda suni no pan, bekkune jano, tara idu sannye bhikkhu nei. Nileyo porenottun tara otta bara guri guri nije pan. Te nejeinei sannye ubodej tara suni no pan. Karon sidu gele Chino manuj tara lega hom sigon jekke, hoi donga doge jara sigiye sigon, tara Ingreji no janon. Porenottun janne une no Ingreji janibe, no onyo bhasha janibe, Chino bhasha no janon. Jar phole tara idu onyo rastrottun bhikkhu jeinei je dhormo hoda holeyo suattan no udi. Jemon tumi Changma jadok baji guri dido jat, polao biriyani rando jat, je sidolo bacche no pele il no oi tomar. A sidol iye Changma dedo. Sidolo bacche no pele pedo hojko di no more. E Chin dagiro jar bhasha loi te suni no pele je il no oi. E se karone Chin dagi hub bhaggoban, tara dole agon. Sittun bej bhaggoban olo ei Bangladeshot jegun tuktak Changma, Borbua, ar je ek hodai jara Buddhore manodon, tara hub bhaggoban. Mok hitte bhaggoban? Ei dukkiya, loba docche, onejjo, raja areye, dhormo areye, murubbi areye, dhon areye, gyan areye, sanye Changma jador moddhe Bono Bhante jormo loye. Bono Bhante se anye jador jormo no loi, loyede honna? Bobo songsar dukko doja, jol jaguluk, koni deinei de, ei pele huji, arele bejar. Ei somosto dukkoni huttun ejer? Ei toge batte Buddho sonnasi te oye. Sonnasi oinei Sadhunanando jare jare tai Bono Bhante ubadiyan pelo. Kajei ei Bono Bhante utpotti oinei Bangla dhormo boi no elak. Ei je kothin sibor hare hoi, ajar batti hare hoi, ajar batti jalanar gun, ar agaj batti jalanar gun, otto porikkar songhodanor gun, otto sil palele ki gun oi, ponchosil palele ki oi, ponchosil no palele ki oi, otto sil no palele ki oi, durlob manob jibonan lab gurinei guri, jothajotho somoye sotguru ubodej, sotguru dorson no gurile hi oi, ei somosto iyeni te bekkani te bornona guri di jiyegoi niduk tugo somoyot, nireditto jibonor moddhe te bornona guri di jeye. Ei jeinei je adame adame jare jare ba sattala building-ot porjonto borsa dorondoi bhante ye ikkini emon obosta. Sanye bhikkhu ala jala oi jeyondoi. Kintu dukker bisoy, ala jala do bhikkhu songho oi jeyondoi, jeibabe bhikkhu songho ala jala oyon, seibabe dhoni bhikkhu nei. Ortat siloban bhikkhu pa no jar. Somosto hojje herengalot jorito ottobor moddhe sok. Ei se karone olode oti bhagyoban, ei se bhagyobanore olode ekkobare nitkristo gorine gori ikke toma dokken durbhagyo, toma dokken pora hobaille nei ar. Ekkena lega sigi biyak, te nei boni gurinei murubbi holebak, jar adamot thebar joggota noi. Te bile jator ham gorette, dolo manuj, sontuj bile, gonduj, pantuj bile gonotantrik. Siune holadon noi, motte motte sela. Ei siyan purbo puruje hoi duon, jeno sine sedo sir te holai de muhabir. Ta sedo sirbo huni jiye hobor no pai, te holai de muhabir. Ei seun de olode ei jat dongsor pode. Te ekkan hor, te ekkan hor. Aro jar babe no sine bile alu huju, tar poi hoide gora sedore mu alu. Ei, ta gora sedo mu alu dokke huju pajak do. Ei jar babe no sine alu huju, tar poi hoide gora sedore mu alu. Ei, se alu huju no sine babor puo probijje odon. Ar dhormoanore sej gotton. Oine no hodagan. Jegun nahi danor, dan no dedon manje, jegunore bichchej no gotton. Tara tidik tidik bere bere agon. Jegunore gari hole gari dedon, building hole building dedon, tenga hole lokko tenga tara bajeyon hojje. Torka torki, sara bijjot ijjottan pelelak. Ei jon huttun, jar babe no sine alu huju, tar poi hoide gora sedore mu alu. Siyen bili. Mui ajubottun pijor gocchonge, aju ei hodagani baneye hoda. Nahi jatte bastob. Hotte sigon da mui hoide lak peyo. Jar babe no sine alu huju, tar poi hoide gora sedore mu alu. Siyen bili ei British-o amolot Pakistan sorkar lamido jiye hoide hodok. Ei 71-ot British do lami jiye hoide 45 na 46 ek hodai. 47-ot. Tahole tar age ama ajubo Munichor para oye. Magurum bile anyon ikko gora, gora anini ani sade sade burigado toledi gorabo dekki. Ui ta ugur guri mu alu lagedak sekke, embamba mu alu puj pajak gurini. Gorabo ei puj macche dinot anyon, agun jaline aguno bap hadon munichoruni. Te so gorabo anyon. Siyong ro bile dekke ye aju ar bile, ikko mu alu. Gorabo se uju guri hodo gele bichir hoda gora se do herani tani dello. Gorabo ek gola diye mare bile guro gore. Karon gora ladi sokto. Ek gola di kul padi di. Gorabo. E sittun dori bile olode jar babe no sine alu huju tar poi hoide gora sedore mu alu. Tar bappoi bile jibere gora settore mu alu guri tani delloi. E gurobo bile ikkine dinot do five-ot pollun, five class-ot pollun, semba guro. E kajei, ta babe bile sammo hujunore hoide edo deng alu, edo deng alure hoide bile ul huju. Alu huju no sinede ta babe. E ta puboi gora sedore mu alu hiye hoide, ek gola din mari fele de gorabo. E sittun dorinei hoide tar age se hodagan elo ki na, mu aju otte siyan hobor no pem, tobe sittun dorinei se hodagan oi jiyegoi hor, more hoyede. Ei senotte olode, ei settun sudur budur manuchchun einei nijo jibonano sej, pobitro dhormoyo sej, jador ijjot, bongsodoror ijjot ekkobare je dabade helakke. Ei senotte olode lojjarjonok, dikke dhoni dorkar oye. Te mile hoda bad do, milegun judi dhon no tele horola horola loi loye tan tarare. Ono osubide nei. Karon begottun bej dol nei poja pai nigile de sidolan, sidolo no beja jai. Te kaje milegun judi dhon no tele horola horola ole je loye thebak. Taratte eto sinde nei. Ikke hodar hoda, karon obidye trishnar odin manuj. Obidyai mok loi, trishnai mok loi. Siyen osubide nei, tara eto dhoni ona dorkar nei, milegun. Tobe milegunottun ekkan dhon, purujottun ekkan bidya lo. Ortat puruj je dhoni on, purujor dhon je bidya, tumiyo bidya sigo. Nana purbar buno hada, nana purbar silai ham, e somosto ini tumi sigo. Tai ikkine olode manuj bej oyon, bebsa guribar sujug oye, nije bajibar, dej jar rokka guribar, somaj rokka guribar, nijore rokka guribar je nana kormo songstha oye, ben bunu ikkine beja gele utpadon ole beja jai, hengor mengor oleyo beja jai, jedok benga honga obo sutteng butteng o sedok bej beja jai. Ei duniya songsarot rong tamaja jug ecche, ei rong tamaja jugot jara gyani, jara buddhiman, tara sudu dhon hamebak, jara gyani, porokal biccheji, dukkon ageyon, suk santiyan tara togadon, tara olode mure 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 sil pale palai, ei moitri bhabona, moronanusriti bhabona, bhabona gurinei durlob manob jibonan tara sartok guribak. Te senotte hoi holla loge hoi holla no gojjo. Toma doge tumi nibir guri thago. Jemon jidukku manuj ecchon iyot. Tarare dele mo sigon jibonan monot udi. Sigon thaode ami jemon uboj kabai royei, habor sugor nei. Ikke eto bodro jug enneyo, podgat, ecche je auni sal bodro, bekkani bodro oi jiyegoi. Se jagat ei manuchchun deni selegoi, loukik bhabe ontor hanegoi. Bekkun hengeda hengeda. Dukke manuj, puo jigun sele hengeda hengeda. Ei burogun jigun hamadon, hub hengeda. Dino duk goron. Petto boron dole dale sottele bhat hei no padon. Nana purbar manosik dondo, jontrona, bedir upodrob, hengeda hengeda. Te tarattun hi pokta habar mone no hor? Mone hor. Hintu tobu heyegan hengeda ok, ecche je manje era macche bhat hade, tumi dabanat bacche bacche era huju, haja era huju loi judi bhat hebo, tahole tumi judi porokal bijej goro, tomar jibonan judi tumi sartok guribatte sode oi, itimoddhe judi tumi di purubare judi, tin purubare judi tumi dhoni ode so, tahole tomar jibonan hub sugi jibon, hub santo jibon, ar unnoto jibon, unnoto durlob manob jibon tomatte sartok obo. Kaje hi hi? Ekkan olode bidde sigo, ek. Ditiyo olode ei je sudur budur nije balennei, por balette gacchunore bongso bettun guri habi do. Mo hoda jara sunibe paleba, pucchol guri sakkon gacchun habi dibe. Ne 5000 gele bejo, 50,000 hele bejo, te nana puruar hali guri sigo, gaj baganani bejinei tin puruar bagan goro iyot tumi. Tin puruar jekke bagan guribi, se baganot jekke phol dibo, 3 bojore phol dibo bagan goro, 6 bojore phol dede bagan goro, 10 bojore phol dede bagan goro. Ei tin ser puruar judi tumi bagan gorode oi, osaiddo dhoni oi jebagoi tumi. Ei tomar honna, ei poittei joto puruar gaj baj beji, madi amure, madi hodole, hoto sugor beji, huro beji, goru sagol palinei, je pujitte bekkun sot je tumi somoy bore nosto goror, te sei puosir huro pujo no poribo, sugor pujo no poribo, mod beja no poribo, hattonot ja no poribo, baj katton, gaj kattonot tomattun ja no poribo. Tumi judi bottomane tomar jemon tomar purbo puruji, toma bap ajuye sini sinte no goron, tomattun hatton bitton guri ha porer. Huro sugor pale pale poran baja porer. Tahole tumiyo judi bana hatton, sakkon baganot judi thagode oi, ja jaga age, iyenot judi pujitte judi sinte no goro, dol judi tumi 50 bojor, 30 bojor, 50 bojor, 100 bojorot judi tumi sinte no gorode oi, toma puji ei dojat poribekkoi. Toma ama aju amolot, toma ama aju amolot, ama aju 1 tengar 16 ser 16 lakh peye, te 16 ari dan lakh peye 1 tengat. Te ama bappu oi lakh peye 6 ari dan 1 tengat. Tahole mui lakh peyong hodok, 8 tenga dor dan ari. Ei jekke mukti juddor somoy moddhe 8 tenga dor dan ari oyon, ei Rajya Mansura sidu. Bekkano hoda hoi no parim. Te ek tengar 2.5 ser sol oyon. Karon hi ode hi oi bekkune sol bejodon, juddo jekke gurum garam soler. Ek tengar 2.5 ser sol, di tengar sol jinonge sekke mui 5 ser. Nola benga benga on aro. 2 ser sol, iye, di tengar sol lole. Ei juddor sadinota yo ghosona guri diye, Chattogram bedar kendrottun je uro mane, tahole soliye de di tenga, der tenga, 2 ser, no paba, 2 ser, sat paba, der ser, pach paba, 1 ser tengat. Ei sittun dhori sol dam bari ejer. Ei sekke se sengiri heyong, toma ama ekkene bottoman amolot 40 tenga hoite 500 tenga sol. Te more donne sigun mile lega agede 500 hoi tenga 1 keji sol, hoda hoda. Te mui do dami sol no pangor, ekkan upoma. Bharodot jeinei 1400 bile 1 keji sol, bhante igun judi tui gom paj, ami ei solun tore habebong, 1 keji 1400, bhatto lamba lamba gurinei solun. Omohodo gom, ekka omohodo gom solun. Te mui holunge omohodo soni hongor igun. Karon sigun judi suot honge manje dibiye, 1400 tekke sol hele nago tole duro di songe puno tole di nigili jeba, ki lab olo? Ne? Onorogom pedo hokko jiye mari palle olo do. Ei je ikke suon nei honge bhatto. Mideye bhatto omohodo sorop. 1400 ki 37 tenga ne hodok moillo. Te hinyonne 1200 tenga dor se solun. Ei India tenga lo. Ei mui hotte suon nei no dogi, acche borbad gori dukko tenga. Ene gom peleyo, heyene mui siyen karon proyojon noi. Sittur sol hana. Ei thik. Te senotte tumi ecche hoi duong, ei berbechere gaj bagan age bile gajchun habilile dego ja sokkun bile tar somosse oye. Ei parangi sulo dagi, ei English uno bhasha hi obo? Problem oye. No problem. Ei no problem, ei problem bade thebo, dobo sok problem obak hongotte tare. Hiya sakkon gajchun judi habi no doi. E habi no dile no o sokke borbad jebo hoyonge. Oni sakkon gaj habi no dile sok borbad jai de? No jai. Ui tare hoyonge siyen. Hitte hoyong? Gajchun hono habi dene. Habi dine di tumi. Ei tumiyo nije bajibiye obosta bede. Pani hubot di pare obosta bede tumi tin porwar tumi saj goro. Ekko goro ki jolpai saj, haron dhon dele, mon manosik gom thai, bhante dagi du jade, mu ojol guri jei pare. Hiyongani banga banga no tebo. Ghor toma giritti oro, ghorani dol obo. Mile morot puoji dol ale, jemon puo no puoji uni. Majon manjo pogun dele lajan, iskulot jade lajan. Tara dokkani ta ek dok, majonye pobo, mattotte pobo, daktotte pobo, gaj habiye pobo le baj habiye pobo, tara pogun ek dok. Tarayo lajan. Ei senotte puoji unu, mattotte po, daktotte po, montri po, jebabe hojak porissod gori rageyo, sebabe guri jakjomok guri rage paribe, jolpai bagan goro. Hajolongedi jolpai lageyon, 4 bojor agedi jara jolpai lageyon, jolpai gaj. Se jolpaiun phulo pudibek, ekko gaj 10,000, ekko gaj 15,000, ekko gaj 5,000, ekko gaj 2,500, phul pudile tenga don noi di. Ogrim tenga don noi di. Jara 7 bojor, 8 bojor oyon jolpai gajchun, 40 jolpai lage ne lage, 40 jolpai gaj jara lageyon, ogrim tenga don noi di hodok, 14 lakh, 17 lakh, ei 7 lakh, phul ijebe don noi di, ije gori so ebo. Sanyan dam oyon. Ei siyan mui agedi hoi no parong, mui jonokollanotte siyen hoi dil, gori dilungon mui, bujile do hodagan. Ei jolpai siddur pojjonto dam oye. Ek, jolpai sara Hajolongedi paide 200 tenga hoite ekkore Bangladesh bidire 2,500 tenga bidire peba. Ei sanyan tumi pani judi thai di oi, jon bagane sanyan jolpai igun habi dinei, osaiddo dolo bai gula gele, jon bagane huribo huribo tumi jolpai gaj lagei paro na, chesta goro, ekdin nam ginibi. Se jolpaiyor hujer malik mui no om. Te jei manuccho hatton mitton gurinei pede bade har, joma sobai guri no pare. Huribo jolpai gaj lagenei judi te bojoro 5 lakh tenga pai, ta sigun do sotru no obakko. Sigun do bondhu tar, sigun tar mitro. Abode biyode tomare rokka guribo, ek jolpai gaj. Ditiye, ei muro muri, ogur gonne tumi bel gaj lago, belgulo gaj lago. Hajolongedi koti koti tenga somon belgulo loi. Ek bosta belgulo, jigun bul, mo dokken bul ono sono, 1500 tenga dor bejon. Ek bosta belgulo. Em bamba belgulo bile 40 45 adon. Te ek dagi aro mottun bai khelo halagun age. Gatti guri bejon. 8000, 9000 belgulo gacchun bejon. 12 bosta, 13 bosta belgulo pan. Tahole ei porendi, ei bojor belgulo bosta ole oi, becchon hoide hodok, 2400, 2500. Ekko belgulo adottun pijor gocchon hodok. 12 bojor, 13 bojor, 14 bojor jekke belgulo gacchun boyos obak, tara jekke jotton guribo, puore jebabe jotton gore, Sebabe jekke gacchunore jotton guribo, poredi jotton gora no pore ar. Ei jemon dhano her, ei dhano herani bejana niyom noi. Bel galat lageba, son, jolpai lageba, hodar hoda. Aro lageba hi? Tedoi gacchun tumi lago, sei goro seritte iyeni do jo, osaddo sar oi jabo goi tomar. Phol bej dibo. Ei sette sebabe gurinei, judi lagele, te 10 bojor, 12 bojor je belgulo gacchun oyon, hono hono bojor bile ek belgulo ajottun sat bosta belgulo pan. Hono hono bojor bile pach bosta pan. Hono hono bojor bile atto bosta pan. Jegun 15-16 bojor boyos oyon jol bel gacchun, sigunot bile bojoro pach hoite 12 bosta belgulo pan. Tahole je gori sobe bol. Hudukko tenga. 100 belgulo aj jodi tumi lage paro, te ikkine tomar sob somoi mon manosik harap, jemon jidukko manje ecche poja pudi dan dile ki mui do dan dogi no hong. Hoyongi hono dan dogi no hong. Dan dile ki? Tara bujodon ei tengan hene hameyon. He, gorot ole nole bijot tenga toyonne, se bijot tenga uno anyon. Bhantere no degi, bhante dugele ami hissu punyo pebong goi. Se anyonne tenga ole nole je gorot sidol hebaro hojene, se obosta gurine manuchun agon di. Ecche, ei, manno neye, giritti oro pormaguni, hirani bekkoi, ole nole haja sak, sak lada pada yo nei, ecche se obosta. Ei, seni olode hi diye, mon manosik harap tai, gorib ole. Ei, senotte tumi orthonoitik sombonde tumi kormore tumi ei jage tulo, ei gacchun olode, sakkun gaj olode naman bej, bana bana pore hebakke pujo nije pada no pai. Ei sakkun gacchun, ei senotte sakkun gacchun picchol guri habi dun. Tige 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 guri bejo, bejine beji tumi sanye sinte bhabona goro. Tale ham baneba. Ekko tedoi gaj, more hoyon de. Ei ye iyot tumi sino, driver ji. Halaiye driver ji. Tama dagi bile ekko hoi, 2 bojor ne 3 bojor agedi 70,000 tenga bicchonne ekko tedoi gaj. Tobe tedoi gaj to 40-50 iye bojor. 70,000 tenga di bicchon tedoi pari nejeyon. 70,000 tenga di beji. Hiye tedoi gacchottun 70,000 pelak. Ogomanite tedoi gajjo dela una habi do. Gelle bojor sobai no doro. Sanya Changma. Tahole se bade aro more hoyon de. Jegun nahi 24-25 bojor boyos oyon tedoi gaj, 40,000, 30,000, ek pode 15,000 tenga toledi no de. Sanye tedoi gaj judi toma ama, toma ajuye, toma babe judi doccho doccho tedoi gaj lagei di jedak, ekkottun 20,000, 20,000 bejile hodok, 2 lakh tenga tui no ponna, magana tenga. Te siyottun olode ei sanyon tumi sinte bhabona goro. Bujile do hodagan aro edok gulon hosto goror. Purbo purush hoite piri piri hosto gotton. Ar toma jibonanot 4-5 bojor ekka hosto goro. Hosto golle tomar suk milebo. Karon gorib manjore Ponchosilor hoda hole, mon manosik gom no thele, dan sil bhabona hoda hole manjor temon suot no pudiye. Berang berang rottan jekke pagibo. Rottan jekke dog obo, sotte nattele pet porangot bhat heleyum. Il noi, dang dange rodot il noi si. Ek, jattoman gurinei umucche goro, rodot judi bijon biji dileyo, bijono boyer loi sung no hodi. E gorib gori thele, mon manosik harap gurinei, Buddho dhormo hoda hole suot no bude manjo. E suot no bude, hingse hingsir monobhab, lubor, lub chitto, hingse chitto, oggen chitto loi thele, nana puruan manosik jontrona, gorot gele hi hemboi, hali daj pon dinne honnabo, sastrot lega agede, banne he, banne suninebo thogi jiyegoi di, hali daj pondit, e bananne yendoi, dimma ene rajbari, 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 belle ranibar banne thamukko edo, ugilune siye don di. Karon se dinne judi hoda batta hole, hali daj ponditore, rajai bedon bek ugilunore bad dine hali daj ponditore ragegode. Karon ei jenotte o ugilune thamukkore gulo hodok tenga di honne belle banne edokke rajbari jai. E jade jade rajbari siyen hoye, ugilunne hoda hode hode ebar gorot bani diye monot ude, ene ene thukke de hali daj pore. E Azamuddin na jan belle gele heno bembe. E jen monot udi. E sette ole badora de buddhi nai. E se karone hali daje thogi jiyegoi. Te ugilune jaga peyon, hali daj tittun dorine ekka bab jeye. Uju guri hodo gele. E senotte nei sobdobo bari hoti gore manjore. E belle hiya rani benne. Uni sol sele ek hona agon. Hona bidire luge doye habor dagi solo. Eiyao, no luge doye. Oi ogilune gocchonne. Tare toge batti. Ek hona bile sol elak. E se nai sa iyen, iyene olode ojom buddhi naj guri de goda. Aro amar ikko hutto bolla elo. Thokkulo bili nam, hudu thok degoi hijeni ta hullolo. Nahi goran potte anjori thok degoi hijeni. Ei thokkulo dagon. Thokkulo loi Jubendro. Otiritto Jubendro olode ama pittela. Otiritto hojpa belak. Te hoj pabi oi, Jubenore bile sekke muk no loi, Thokkulo muk loye. Thanne ek bichonot. Eto hoj pabi, ekko mukke hele bile te ek kamor hai, te ek kamor hai. Senne hoj pabi. Hi olo? Ei Jubendro bera jiyede Magrum ne hudu na Burigat, Thokkulo elo Tibire sora. Hane Thokkulo hande, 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 hande bhat pani ecche. Heda oye Jubendrore. Hele jedo sit purette. Ui tara porong jebakke hudu, puj gangedi. Hapte bhat jekke oye goda bhat. E jekke jebak. Hobor dile Jubendrore. Bile Juben, to bondhubo Thokkulo hajiye motto, heda oye. He elo Jubendro, holide, "O Thokkulo da, ate Jubendrore hoj paj. Hitte bor porong jor, bor porong jor tui. Ota porong olloi." Idu thei no parne. "O Juben, jodo gore bade." Guri bile nigille hana na. Hoi no par, "O Juben," hor bile jodo gore bade. Mui yen goda dubeye, holokkani dubeye, hiye bador ade baddo jebang tore sit tulle yo. E bade hotte, "Juben, jodo gore bade." Ye, guri hana na nigille. Ta loge loge Jubendro yo hane dijon dola moja. Hana hudi golle jodo gore bade. E bador ade Thokkulo de batte. E Tibire sora, e Adi Purujo jaga. E seno dokken, e yeni jodo gore bade, jodo gore rade. E senotte bade hanatte. Te mansore jalatte olode rade, orthonitik rag, gyano rag. Porokal bichchejor obab, kormobolor sombonde ogyan. Iyenire olode toma grihiunore olode dukko der. Sonnasiunore dukko dette honna, tarattun gyanor obab, kormophol bichchejor obab, otter obab noi tara. Je hadon nun bhat, je hebadon petto boron hebadon, tara otte duk no padon. Tara duk padonne porokal bichchej no gotton, te je moribo, te siyan tar no par. Ei je ek hodai gyan ba proggar obabe tara olode ei sonnasiune tara duk padon. Uboy pokke suk santi pebattei tumi olode gyani o, tumi pondit o. Te milegun, morotto ecche serbo ne paccho, paccho dekko. Te milegun dekko, huni bujile hijeni. Ugur guri negottun hosto pan. Te sanyen judi negottun, negore hosto habiye aro agon, hintu paccho baj dekkonge. Te iyot poja goja don nidi. Ei je judi negore, mugore judi hosto habiye judi neg thagode oi, porbab thagode oi, doye gurinei, karon raja montri ekkan songsar, ar member chairman ekko union. Member chairman no thele union ekko ei sason guri no pare. Raja montri no thele dej sason gotte hosto oi. Thik ei je ghor songsar nege muk. Nekko no thele mukko osol, loli oi jangolli, mukko no thele nekko osol. Ghor songsar andar oi jai oi. Ei sekke olode tumi denat bangat mugore judi hosto habi thago, mukkore salam no guribi, adot dhori, madat dhori tumi homa magibi. Homa magine magi ja gojjo, mui more homa gor, mor bul oye, mugottun, negottun, mugottun nege sire homa magi pai. Ui Horonga tuli, Hattoli di, Dangasora di homa maga jedongoi, bibinno jagat homa maga jedong. Te nekkune judi mugor puroti bor bor hoda hoi thago, nekko judi homikke thago, mono dukko lage thago, salam guri guri nekkunottun tumi homa mago. Karon hone hokke muri jaioi, tar hono thik no thebo. Hotat gurinei oborad gura guri gurinei. Nekko judi age more, mukko oboradi olo, oborador phol bobissote bhog guri pebogoi, homa no magile. Homa magi thangoille pappan homibo ba hada jebo. Ar negor, mugor puroti nege judi nirjaton guri thagode oi, tahole tui judi homa no magoj, tui mori geleyo oboradtan loge jebo, ar mukko age mori geleyo oboradtan loge jebo. Te kajei, te tumi ghor songsar gorotte loukik suk santi nirapotta loi thebatte, ei thebatte lor, hiyoi nek muk no, suk obatte, duk obatte, osanti pebatte, jala jontrona pebatte hiyoi nek muk no odon. Nek muk odonne olode suk santi pebar aja loi. Te senotte je suk santi pebar aja, ajol olode suk hi? Monor suk. Ei monor suk ama ajubo mui pujor gocchong, ama ajubo tinno loye muk, bej no loi, tinno loye de. Hoile ekko loye bungo oja mili, kitto hejor loi sondro hejor oyon, kitto hejor olode ama jetta, sondro hejor olode ama bappu. Te dibe oyon, Ama bappo bana bile mone hole dud khai, mone no hole dud no hai. Se obosta oye ama burungabo mori jiyegoi. Te mori jeinei dibe bo hene palebo? Osu oi gelogoi. Akko loye mo, loinei loi sibe dibor mane tin por mane sibe mori gelo. Sibe bile bari dol elo milebo. Jemba duottun ekka hutteri no udi, dattun anni ubode. Ajong ajong de. Bari ajong ajong bile milebo, ekka dogandari dajje dok dattun anni. Ubo a. Te sibe gelegoi di por mane tin por mane ijeb no gorong. Mori gelegoi. Mori jeinei aro puo ji olak ago goror, moddho goror, sejo goror. Aro osu ai olo. Akkol olo. Ei tinno mokkoyo ama ajubo songsar ar dole dale hadei no pare, buro hale sami istri parok guri tara mori jeyon doi. Karon ugun olode olpo ayu, hoille belo didiyebo, poredi ibe olode hi? Rong rang jatti, rikso biri helo. Ei, siyot ano santi nei ar. Ei jot mo ajubottun juro icchonge, accha aju. Anyori bocche, pojolong, pojolong ekko bacche daba sujer, sujer anyorini. Bacche daba ekko sujer, sujje sujje. Se age. Ha, hobal holo, anyori hobalot docche. Ha, hobal holo. Mo te edar hi holo aro? Dole dunno hai, dunno han sot pai. Nagedi purung purung dumo nile jong ha. Te hitte hobal guri, hobalot adine so bani pelalli. Hi oyede aju ongot to? Hei, hi oyede? Idduri onge sekke mo. No made. Hakkon bade hoide, indi adi jiyede milebo hoide eto dol. Tumi judi gabur do hoide, siye buani dung ho. Milebo dol ene hane. Te yo lodo buro oye ale thangocche goi. Amiyo sigon agi, ami okto no. Milebo badi oye okto oye. Badi oye milebo okto oye. Computer sale pare para oye. Amiyo okto no. Te yo ale ye goi. E hane te mono dugi. Ibi ek jala hongor, mojan bebune ama aju. Ei, dugulo er idu sini anyongoi, manje do habor hini ani don, jen aju sen nadi. Dugulo er idu sini ani, muk jobada sini ani, dongi monot guli. Ayen hi goro, so ani huji dongotte mor aju. Haji doli dong nakkot, kedek kedek guri ajilo. Haron, ajur duk, nadinor rong tamaja, nadinor sodan dele ajur dukkani home de do. E sodan gonne ama ajubo kedek kedek ajilo ni sokkudi tep tep pani gore. Te hi goillo? Accha aju, milebo denne je tui hanor ecchi. Te pele lobe ni aju? A mui loleyo te lobo ni ho? Ar no lobo hitte hano? Noi de hoda. A je dingor, ikkine umucche gore te puran no baje goda gammo. Nadingottun beradonne agede agede sobai umucche no gore tara boyere boyere. Ar nade kichun no loge hi ulloi na. Ar done guri hiloi uttun tara do duo age. Ar tui gabur noi buro oye te gaburi de hitte dol lage hokkong. Noi de odani. Thanda bebatte ole tui nadingottun loge ulloi na. To bile duo nei. To boyeste nei gaburi de hitte dol lage. Olo. Thai guri ek choddong kal sabana. Tui municcho no obe olo. Ek choddong dong daba. Daba dine di. Belle de pijor goillungi mo ajottun. Accha aju, goror moddhe ago, mok age, puji agon, te sob saide tui hamot jeyoj, bibinno jagat jeyoj, jeinei je gorot ele hi oi, hi dele ibe suk oi aju, hi golle hi dele bej mono santi oi. Ama aju olode tui sigon guro bujibe ni, no bujonge bujibatte pijor gorongotte, sale hongai hor. Otte sigon da dibe mogo haini hoi dilo. Sekke dibe mok jekke poille ekko elo hoide toma borongabo. Adi diye ibe jekke elo huttoni mabo. Ui logang agede huttoni, huttoni, se huttoni mabo. Jekke elo. Tara bile ama ajubo bibinno hamot jebo. Duk pokko har hamot gele do hono suk no pai oi, duk do pai oi de. Pelle lette guri ebo. Jekke bile ama borongabore debo, bungo oja mili. Aji aji debo, ama bappore, ama jettabore jekke gom debogi, ama bappo loi jiduo jekke najibi ar, ama ajuo bek dukkoni jaiyo. Bana, bana nun gulla bhat khele bile ilo. Dibe mokko te sannori hadeye, dobo mok muri jeyondoi. Hidiye mokko jekke lolo, gorot agede ije hola, aro Changma sotte do, ije hola bengera, horoi de bengera, ar maj, sotte age, doi dud age. Ecche, ta mokke hotte hobol pora hudu jeyocche. Mora lakki, emba mile tini noi ne to pari guribo idu hitte jeyoi. Judi hole, joto puro ar sotte le ho, jat il noi, nurolibo di no jai. Ei, hamottun gele, ele, mokko judi huji raji dele, gom gom habor subor utte pinne, buro buri judi dan gorot, ma bappunore jotton gorer, pujigun judi telile telile dege, dukko no bile home, oi, siyen home. Thik girihir seni olode, tara olode je santi pebar don, mok ar puo, ditiye titiye diye nai. Bhikkhu sramone jemon ba giriye dhyan lab golle suge ta, e manje jedok dukke dakke jak, mokkore nagor dele, pugun nagor dele, tara dukkon jai de, dhyan lab goron ni ai mui hong. Tomar ditiye diye, sodutto diye nai mokko, titiye diye, olode pugun. Dhyan lab goron ne. Ei senotte olode tomare hoi dongotte, bekkani ijeb gorotte hi bebsa goror, ja hiju duk kam goror, sagori goror, porma bore suge tom, poriman moto tare ei mui tare seba pujo guri, habore sugure olongkar loi, pujiunore dole dale, upojukto sikke guribo, sanye ekkan tomar mon manosik do. Tomar olode somosto ja hiju dhon hammot, retto sinte goror, gumotto jedokkon gum jeba olor, gumotto no jaibe sinte gorotte hi, mokkore hene suge ragem, mokkole hene bujo parat jebong, pujiun hene manjor moto manuj goribo, somosto iye tomar besto. Jedokkon gum no jo sedokkon, onyanno hodagan. Jedokkon gum no jo, tahole sei tomar aoje eto suk, santi, bap morok, ma morok, gedi utti mottok, sini monan eto no jai, monan daide udu, mokko idu, ar puguno idu thaide. Sanyan aojor loye mok, aoje peye puoji. Jahate jadot udi paron, ei tomare hongotte hi gom gom bagan goro tumi, tara eta sine se. Tumi mori jebagoi, jemon amar aju dagi jeyon, ami elonge nadin sekke. Te nadin sekke elong, ama aju dagi molak te ami puo olong. Puottun hi olong? Ama bap mori gelo, ikke ami aju olong aro. Ikke mo beibo nuno, mo toledi uno aju nadin dekkun. Toile ikke ami aju pollat pojjei. Ami ajekke aju pollat pojjei. Ikke jegun gabujje harocche tara babo pollat ebak. Te jegun bap oyon tara aju pollat jebak. Ajugun tara piju obak, piju oyon te tara mori jebakkoi. Jegun sigon guro, sigun bap obak ki, oi ne no? Bappun tara aju obak. Ei dinno ebo, iyen jogodor niyom. Thik olode tumi mile morot, sudu tumi geniyo ar pondido, geni hare hoi, pondit kare hoi. Te horo geni pondit no oye gurinei dan dile punyo no oi. Bana dan no do, tumi age geniyo. Te bhabona sil lole, sil palana thik noi, bhabona guri no pare, judi geni pondit no ole. Te geni ole ekkena jinis dan dileyo bej guri phol oi. Sil palele, sil lole, silor hoda sunile bej gurine pale pare monot utsaho eje. Tahole bej mongol oi. Debo debiye, jokko nag naginiye tare rokka goron. Te geni hare hoi? Porokal tumi bichej goro. Porokal judi bhante jekke dhoromoro elo, toma ama guru bhante, giyennoi tumi dan do, oggennoi dan dile norogot jai, peredo hule eje, giyennoi dan dile sorgot jai, dhoni hule eje. Sil palele, bhabona goi, sil palele sorgot jai, dhyan sadhona golle obidya trishna hoi oinei nirban jai. Eibabe guri bhante jekke hoda hodo, te oi oi bhante ami oggennoi dan no dibong, giyennoi dan dibong. Sob somoi hon, giyennoi bile dan dibe, oggennoi dan no dibe. Te ekkale bhantere hongotte, "Accha bhante, bek mile morottune giyennoi dan don. Henne guri giyennoi dan de pore?" Ekka pijor guri sejje bhante. Ekjone hoi no paribe. Bile har hile te ini pijor gorillo, "Giyennoi dan dibe bile tumi, giyennoi dan do, hingiri giyen di dan dibe?" Bhante hobor no pei. Atte poro poro goron. Jemon tumi iyot onek manjore ho. Prai sigon guro hoite buro manuj. Bhikkhu bondona, Buddho bondona guri jano. Te Buddho bondona tumi no bujo, bhikkhu bondona no bujo. Tahole bana poro poro do gorode. Accha, tui balokkani poro poro goro. Okaso bannai bhante daraittanang hotom sobbong oboradong homoto me bhante siyen hi hoi jadi? Bekkani hoda bad de. Okasa bannai bhante daraittanang, daraittanang otto hi? Hoi jadi? No bujo? Ei, sekke tomare hoide onosono manuj. Onosono buddhi. Okasa bannami. Porokaj gorongor Probhu. Daraittanang. Heyedi, muedi, monedi judi pap guri dang, tiri dare mui aro homa gori, siyeno tumi no bujo. Professor-ottun jur guri diyong, tarayo no bujon, daraittanang. Professor-eyo no bujon. Principal-ottun jur gocchong, tarayo no bujon. MBBS doctor-ottun jur gocchong, tarayo no bujon. Ta hitte? Mo te eto bor bor sobdo bujo tumi, egun hitte no bujo? Egun bujile beton no paide sorkar, se kisin agroho nai de, no poron de. Hi hobor peye? Karon boiyo hoda judi porile sagori pebak, sorkar halap halap guri almari tiya thoi dibo. Matto ele mena je nigile dibo. Kiji atte goni dibo. Ei senotte sigun bujon. Ei je sobdo un sunile, sorkar tun bedan no eba, honne tacche tun bedan no eba, suor biyaribo tomaidu no ebo. Suor bujile do suor biyaribo ebo. Huro bujile do huro biyaribo ebo. Ei je bhikkhur bornona ottogan bujile, Buddhor bornona otto bujile, suor biyari no ebo tomaidu. Suor beji no paribi. Huro biyari no ebo, huro beji no paribi. Mod kini ebo no ebo, mod beji no paribi. Ei senotte sini no porode tumi. Asole mui bujjo. Dole bujjo. Kintu seni bujinei, janile, jara bornona guribe, tara je mon pobitro oi, pobitro oine je dugottun je bobissodedi je ajer oi, kintu tomattun je agrohogan nei. Ei senotte do tomaidu dhormo hoda hona, hatte sudo sudo ek dage git gadon, tomar na jana. Asole oi, amol gurinei prai no bujon idu manuchchune. Sudu tui porwaj golle de, sudu tui noi, bekkun se obosta. Nole ole hada hatti, hada hatti long pant pinno. Jaro dino hola pide gore de dokken sibi sibi hola padallo. Bam no jiyore habor subor pinno. E, tai kine muiyo mo sijonore hongotte ebaro no obo manuchchunore. Bonobhante otiritto nirbano hoda hoi di je iye gondo hulon bacche. No bujile. Ikkine olode tumi ma bap bornona hoite bhikkhu bornona hoite iyeni age tumi sigo. Siyeni sigo, siyeni utsaho do. Te Mongol Sutro bo sige poribo atte atte. Te no gele hare sigebo? Eh? No gele hare sigebo? More judi saiyan agroho teda, bhante mo adubo pire oyede 33 bojor olo. Mor Borma ostrobo borbat jiyede, nol borinne mudi pangor icche gojiye. Gari dole sibe hine bile Borma ostrobo bile osol oye, paniyan no eje nol borinne mudette. Onne hodaga. Tuiyo do sunne chore ba. Nol borinne te mude. Hina? E, Tidu bhante. Adom bhante dong no degong. Tidu dekkonge. Te senotte, tahole sini tar osol oi jiyegoi. Ekkan hoda, se hodani sunibatte noi. Elakai elakai, tinan adam milinei, 10tan adam, hala mui gele do adam mile no pare, elaga bangi poron di. Aro idukko manuj degi nala 19tan ole prai no ejon tomaidu. Bor bor sibo danani do no, jidukko manujon mui ele. Tahole ei hodani hoi hoi pele mor. Ecche bile Buddho bondona hoite tarare ottogani bangi dibo, Mongol Sutro bangi dibo, ei ek dagot ek din, di din theinei te, arek dagot einei bile iye giritti oro binoy niti, milebo daitto hi, mong no lode morotto daitto hi, milebo neng no lode tar daitto hi, gurogunor daitto hi, neng muguyonne unor daitto hi, uboy pokke siyan aikke tomare se primary-t lama poribo. Ei jabot ejo sanye primary class-to ki guri no po, oddongo oi jiyegoi. Te jar phole birat oddongo oi jiyo manucchun. Ekka guri ettoman jinis danine boron, indi gaje gaje sugor habi ecchoi, mot hi ecche, mot, modoba nigile, tebor mangali de nirban, no obo do singiri. Siyen no obo. Te jei manuccho ekku mot bodol hange ecche gorot hangi dige mot, indi bor mangali de sorgo, no olo do siyen. Agen monan poriborton gora poribo do. Eh? Te sette tomare ei primary subject-ko igilo hoyek din olo babongotte. Manuchun eto olo jolo kiye olak? Eto adame adame bhikkhu, town-e bondore bhikkhu. Bhikkhur obab nei. Je somosto Changma somajor moddhe jidukko tenga utpadon odon manuchchune, dukke manuj jara, prai tara tin bagor ek bag jandoi tengagun, sudu punyor upolokke. Jandoi ne no jandoi? Tin bagor di bag jandoi tengagun. Ecche omukkengot, omukkon, somukkengot, somukkon, omuk bhante idu jer, somuk bhante idu jer, hode hude gari bhara hotte tin bagor di bag, ek bag jadon noi tengagun. Eto hosto gurinei manuchchun, eto suk hitte no, eto dukko kiya, eto gondogol kiya? E reni siyonge primary sikkan bagi roye manuchchunottun. E bagi roye, ebarot olode, oi mui primary school-ot bhotti oyong para, edok gulo mui sigon tagode ekkayo primary school-ot reni sine dekkong school, Pakistano amolot, hintu mui lega no sigong, ekko okkoro no sigong. Judo ebarotte primary school-ot bhotti gori don noi de more. Bibhinno jagat jebo, hiyong nei. Iskulot thon noi di. E, noila jangde. E gato bara baga jola jeniyo, ponjom sreni room-ot thoyon noi di, bhotti gori don, mastoro nei, hissu nei. Se agedi jiyong boro huri na, sodo dilekke primary school-ot bhotti gori. Sodo mastor nei, mastorune more bojane, se aro mastorun bojone. Madi. Yo no sono. A hitte bhotti gori dongor more? Iskulot. High school-ot bhotti gori dile koyek kollo. Laj gore ora no oye de. Othocho mui sore obo yo no sigong. Bhotti gori don noi de high school-ot. Se tomaro se obosta oye. Bhikkhu bondonabo no jano, no bujo, jano no bujo. Bor magode nirban. Dinno patto bere bere thago. Giriyara huguro dok, ekka hugur loi soman gurim me tomare. Aro Buddho bekkani upoma di. Giriyara huguro dok dinno patto bere bere thago. Belle gorot ele porani hoide, "Mama, maj doma aro. Era doma bhat hede. No thoai toi tho." Sokkun jodi pani pore song thaikkara goni goni roye. Ele hoide sijikko mabo hira ye. Bana hudu bolle. Ho, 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 tong era hudu. Tore ne yo hi goroj hijeni goda dinno. Ekka sotti ye no thogele. Hormabo guri dukken pore. Tho akkola no paikko. Hingiri dinno ade yo. Aro ekkan hi? Sakkon sara hola dubo lage bede ikku. Bande rai di jene bor mago di ekkan sattala belle. Noi motto loba dikke ye tomar loi ene. Hoyto oye. E se karone ekkini, te henjan bor hongotte hodagani. E lamba lambi hoda noi, jen holung. Buddho dhormo sikke guribatte bhantere ano, maramari sikke guribatte noi. Sekke tomattun bujo poribo ki, ami hi susringkhol jati, nai ussringkhol jati? Ama dhormo ani susringkhol sikkya na ussringkhol sikkya? Tahole ussringkhol sikkya noi, Buddho dhormo, susringhola jati, susringhola sikkya. Ei tomar Mongol Sutro gyanan lagibo. Buddho harore no hoi, holonare bad no do. Holonare bad dile norogot jeba. Holonare songho bara goccho. Buddho no hoi, holonare songho no do, Buddho no hoi. Ikke bottomane hodon seni. More hon, onyo jone hon. Ei degi nala dagonne siune Nondopal bhante dagi Bangladesh no, Arunachal lunge don do, more songho bara. Te jeinei je, ekkore uttom moddhom pejattol jeinei je baro inji guri lere mere hoi ecchong goi. Munichchoreyo no hoi, sannye hoda hoi ecchong goi. Sittun dori no hoi ar songho bara. Te sini ole Buddho dhormo nei. Bujile hodagan? Te tomar senotte Buddho songkipto bhabe hoi dede, holonare bad dile, dobonare bad dile, pap oi siyen Buddho hoi no pare. Ei Mongol Sutro hoda hoi dede. Asevana ca balanang panditananca sevana, puja ca pujaniyanang etang mangalang uttamang. Murkho bekti seba no gorana uttom mongol. Murkho bekti seba gorana bipodjonok. Tumi pet puriyer, badorat, pani rat oye, pani porane mare pani sajen noroli pajiye rokto oye. Her mora daru hele do, do no, siyen no do pani. Her mora daru hele do moribi. Tahole ar pet purai tobar adori baral padibe rokto oye, petor jontronai. Tahole jottoi bikkele odo noi do. Bikkele odo noi. Andajjone sugurogu, hugurogu hele odo noi do. Hele ba haddo ho, no pele haddo no hoyo. Morana niyom noi. Pani pele tui pani ha, pani no pele hola ekkabi ha, suji suji ha. Tobu her mora daru hana niyom noi. Ei Mongol Sutro onubade asevana ca balanang. Tui pele Sotguru puj, Sotguru no pele tui no puji. Hono osubide nei. Sotguru pujibi em, dinno yo borbad, dugi hamiye tiyao no borbad. Punyo no olo. Osot guru jekke pujibi. Te osot guru hare hoi? Je porokal bichchej no gore. Prodisthare te unnoyon no gore. Nijore te unnoyon no gore. Orthat sil pale do alsi gore. Dhyan gotto alsi gore. Ekkan jagat thedo sele gai no suo. Tidik, tidik, tidik berebar mone hoi. Gulo hodok tenga pele pagra guribar mone hoi. Ne silore dussil, silobanore dussil, dussilore susil, gyenire ogyeni, ogyenire gyeni. Ecche no gorim. Bhabona hille te gorim, hille no gorim, poccho te gorim. Ei somosto porokal obiccheji, sigun hoide, orthat ogyeni bekti. Ei ogyeni bektire seba no gorana uttom mongol, ogyeni bekti seba gorana motto omongol. Te pondit bektire pujo gorana, pujoniyo bektire olode seba gorana, porokal biccheji, gom munichchorore seba pujo gorana. Se Mongol Sutro do lega age. Ei Mongol Sutro gore gore lega poro, hojjo, aro sigun Mongol Sutro dole dale pojjo. Oi, pori puri judi no pele, netottun tani netani loyo, netot age. Ei somosto edra, ede jibe netot de, suot olode, je no thebange 50-60,000 dhormo desona thebago, na sidukko no obak? Sidukko no obak. Bohut oyon, je 10,000 ugure obak. Sidukko iri lagon, siyot judi ID board somile reni sele bekkani deba. Bibinno jinis peba siyot. Tara ID board somile somi judi reni sele. Tahole je gori soy bol. Ei se gyanan obab tomattun. Ei seni tomare sige poribo. Anole belliyo thelungun do, hitte no themmo. Hiye no ekkena dol nei ek. Didiye tomare jedok oi sedok. Oi, Hola bagano hure bandor jogar pare para obode. Bandor jedok jogar pare sedok gaj hiyonne. Ar oi bandocche hole manuccho hubot age hobor pai bandocche. Te juj guri ekkidi sur gore. Juro guri tele bandocche dorai. Hubot age ne hubot age hola giribo. Jade balokkani ijeb gore bandocche. Ar hubot age ne hubot age. Judi bandocche ek tulle jogar pare, te hobor pai de hubot age debo. Badi accho tole. Bandocche saga sere puri accho tole de jeni de hola un hai oji. Oda mone ragiyo. Karon bandor sogi dele, sugor sogi dele jol no gore. Abada guri alo, "Hei!" gorana. Hakke iyot, hakke ubot. Ekkan jagattun hijek kaile sale thokko. Noi ei murobot, noi o donabot, o sijobottun jeinei hakke hakke dega dibegoi. Tale mone guriyo de ubodo age, ubodo age, nichchoi 10 jon agon parapang, doccho sijettun 10 polla judi hijek kaile. Tale ette ijeb goribe. Ekkan jagattun jogar paile borabor siyot age. Bekkun aram. Te senotte ole tomare iyo jumo hai bandorore jogar pare para benne belle senotte bicchemme. Uju guri hodo gele. Je hodani helle hoyong. Ette je hodani hongor. Ei somosto ini judi tumi sunine bujo, bujine judi bichej goro, ar no lagibo ar songsaror moddhe. Te senotte gyan dine dan do, ogyan noi dan no do. Tar ortho hi? Bhantettun bhante bujei dede, mui hotte bhante, gyan noi dan dile punyo oi, sorgot jai, dhoni ejegoi. Te ogyan noi dan dile preto hule jai, jorme jorme gurib ejegoi. Tar ortho hi? Hoide mui hotte bej de puribo na hom de puribo? Anjori hoide gyan noi dan dena ortho porokal bichej gora puribo. Porokal bichej gori judi dan dile hoide bej mongol hoide hoi. Sompotti ay oi, ay oye sompotti ani hoide borgot oi. Mon manosik gom thai, suge santiye bhog guri pare. Porokal bichej no gori dan dile hoide lab no oide. Hoide guno ar porede hor bhante. Ei tumi porokalore bichej goro. Porokalore bichej gorile otide ja dan dile prai hiyongot, prai bhikkhu idu dan do, sei dane tumi bobissot jibonot, iyo jibonot suk obo, santi obo, Ponchosil judi palo. Ar bobissot jibonot moronor pore, moribar age sot gyan pherot peinei, moranar pore tomar suk, santi, ei onajjo, jadore jat har, dhormore dhormo sojja sojji, se somosto ini, noi di ini, ajol hoda hoi paribi. Ei ajol hoda olode gonotontro. Gonotontro olode ajol. Te ikke Changma Bangalor gonotontro olode mottun homoda age mui hom de. Siyen gonotontro, siyen gonotontro, siyen parantontro, muor tontro. Gonotontro ortho sottogan hulo mela guri hoide, tare hoide gonotontro. Ta guru soreye, leng adu, buk, pagolloru gonotontro, taro odhikar age, ajol hoda hona, sotto hodagan. Ei sotto hoda ikke hoi no pare, sotto hoda hole poran jai, ikke olode muor tontro dinei ecche, gonotontro Buddhor gom hoye gonotontro. Ei senotte gom se poribessan gora puribo tomattun. Te dan goro, mui no hong, dan ortho olode lub tiyag, sil ortho olode hingse tiyag, muho ortho olode orthat oggen tiyag. Ei lub tiyag goro. Mui agedi jeni jeni bereyong, 98, 99 hoite 7 sal porjonto jenit bereyong. Prai manuj sunoyo manjottun, jei jagat bhat hei no pan, sei jagat jeinei je, ogu bade habore jak jomok, ei sajek hoite muro muri sere. Prai thaguye odak manuj, siloban oye. Ei atto ingreji, ei jekke mo kormofol bhug gotte, more mare felebatte, ei songsarottun se duri doitte jekke more bikka peyon. Te sittun dori berei no pari, manuchun ode ode aro dussilota achoron gora dori, ar manuchun ode ode ekkini je dukke, sei dukke oi jiyondoi. Te tumi judi sil pale paro, ei tomar ei bojor di bojore tumi thaguye oi jebagoi, te se hodagan do hoi dilung, te ekkini olode tomare hongor, ei lub teg, tumi lub teg goro, lub teg goro giri hiye. Lub teg golle olode sugi oi, dhoni oi, bhug golle olode duk pai, goribot pore, agede sompottiyeni borbad nei oi. Hene lub teg goribi, porogalore bichej golle, se lub teg dore. Porogal jekke bichej goribi, Ponchosillo palibar tumi chesta goribi. Girittiyoro binoy nitiyeni nikhut bhabe tumi palon goribar chesta goribi. Te dikkena truti ok, osubide nei, siyen hotte. Jemon tumi indi undi berogoi, berele gutte ekko ujudo marinei, ekko sal pudi, ekkena yo ga oi, jum tulode, daragali, bibinno ga oi. Hospitalot jana poribo, tuk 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 guri sep dile gom oi do. Akka bej ole guri muk do hoda badi na badi dile gom oi. To hospitalot jana pore. Te sanyen girittiyoro binoy niti dikkena truti obo. Opurodot dejot jonmo loi jeye, mattun, babottun, bongsodorottun dhormo sikke no pei. Hodar hoda. Adame adame sot dhormo guru nei, dhoni dhormo guru nei, pobitro, sanye sonnasir obab. Kaje bhul obo ekka ukko, senotte mui abar osuddho no obo, bujile hodagan. Borabor kintu porokalore bicchej raga. Mathat ugure jemon tuloni age, ei sannye gurinei porokalore bicchej goribe, ontorot borei ne bore. Te Buddho dhormo olode onyo onyo jinis bicchej no golle phol oi, Buddho dhormo olode bicchej no golle phol no oi. Te sen agedi ekko lak hoi duong. Hi hoi duong? Mui saline bicchej no gorong, vitamin, mui saline-o bipokke. Jekke 96 Ingreji bor guri pet pire udi sorok loi jeyonggoi, Ajjopur protistha guri dede. Honok Boron medical assistant elo, bhante ekko saline de poribo. Oni saline dile gom oide. Bhante bol oide de ho. Hoi no parim sale hongor mui bicchej no gorong. Sekke mada gor. Anjabadi sere buk dogorong, semba bol bocche. Saline-o di oddek jekke saline hiye bidire sommi, bol peye pangor, ekkore bol peye, hanjaba sulot boyer baje. Sittun dhori bicchej gorong saline. Bol pole saline dile obossoi bol oi. Hintu Buddho dhormoan saline-o dokke noi. Bicchej no oile phol no. Karon bicchej no oile no palebede. No palele phol no ebede tui. Bujile do hodagan, sitte Buddho dhormoan olode somosto bicchejor ubor. Jemon agajedi plane uri jar, pek urodon, hallo ha sahajjo loi, inchilo sahajjo, boyero sahajjo loi. Boyer loi tara uri jadon noi de. Inchil sorele boyer no thele sot plane no jebo. Pekkuno uri no paribe. Boyero sahajjo loine loi agajedi plane uri jalloi. Ye thik bicchejor ubor olode Buddho dhormo. Bicchej gori palle ei jen hoi dede. বিচ্ছেদই পরম বন্ধু, এপারে ওপারে। গাতা চুরে নারীয়ে পুরুষ বন্দী, সিংহরে বন্দী গাছ। বুদ্ধিও সাগর বন্দী, জালে বন্দী মাছ। Bicchej goro tumi, bicchej porom bondhu, epar opar oi pari, ortat mar bubon, jonmo pire buro moron, tumi ami jini bhug gori lak peye, iyeni hoide mar bubon. Ei bicchej golle porokalore, kormopholore bicchej golle sotorkota thebe, oparot jei paribe. Eparo noi, oparo noi, dukko mukti nirban obe. Gada sure bile nariye puruj bondi, singhore bondi gai. Jemon tumi, homba homba sela, baja jele nanakkan jano, mileuno adot bondi oine oi sob somoi. Mileun. So jidu ja ja tom mukko monot tai. Ar bondi oiche milebo idu. Tom milebo ajal horola ok. Dattun gele anyo odok magorong mu ok. Guala bini bado dokke samani hala ok mukko. Dol, ama ajo dol dokke dokke gaur mile le yo sibe chitto bondo jai je mukko idu. Aro sibe premot hoiche. Ei mile loi olode puruj bondi, singhore bondi gaj. Ei iyen jemon singhor loi bondi noi gaj, je jini mone oi sini ni pare. Babor hudole gajchun nejode, singhore bondi. Ale no pare singhore bondi gaj. Buddhi oro sagoro bondi. Buddhi loi hatte de baba borgan jora, hotman ekkan sumudurore bondi gocche. Buddhi o sagoro bondi, jale bondi mach. Jal loi, jal loi maccho bondi. Ei bondai no sine bile hal, maje no sine jal. Bujile do hoda? Ei tumi hal sino, hal no sinile maccho dokke biyodot poribo. Maccho no sine jal, bondai no sine hal. Ei siyan te 11ta baji elo, e jao. Otit hoite bortomane je punyo golle, ei punyo loi tomar Buddho dhormo ga kormo pholor proti bicchecchen utpotti o. Ponchosil palele mukto obo, Ponchosil no palele dukko pebo. Ei gyanan tomar utpotti ok. Giritti oro binoy niti, dole dale lalon palon goribo, bongsodorotte je je jagat bhante je holo songkipto bhabe, no ole mottun hujur gocchogoi. Ogrim ikko tedoi gajo hini duong. Lamba lamba tedoi, ittur ittur age tedoiyeni. 16 biji, 17 biji tedoiyeni. 12 inchi, 13 inchi age. Ei je iye tedoi gaj ikko gelle bojor hini donge, ije gori so, bana tedoi beji puriyonne. 5000 tenga ogrim donge. Ejette bojor tedoiyeni, jedok hajar tenga beja jai. Seja bojor becche bile 48,000. Gelle bojor bile ekkena haine bej kom oye, becche de 42,000 tenga tedoi gacchottun. Te ei bojor ejette bojor ei tedoi ja dore. Jedok hajar tenga tedoi bejo, sittun 5000 tenga bej dinei, uguri hini, ei manjotte hini toi donge se tedoi gaccho. Purona tedoi gach. Eddur eddur, ei jettun tedoi, okto ole tumi pagili, hobor pele je uno manuj agonne tara loi jogajog gurinei tedoi biji anne nursery goror. Bongsodorot judi ekko tedoi gaje 500 bojor porjonto pholle, ekko belgulo gaje 100 bojor pholle, ekko jolpai gaje 40 bojor pholle, tomare siyen ekka hoi dong. Ekko jolpai gaje 40 bojor pholle, ekko belgulo gaje 100 bojor pholle, je tedoi iye belgulo gaccho 92 bojor boyos oye, se mui siyongoi. 92 bojor boyos oye, oi Balukkesuri Bharodot. Emon belgulo doro, o baba, kompokke belgulo 15,000-or ugure doro. Birat oye gaccho. Te se belgulo gaccho, anya anya gurile bangi gojje. Ikke goda singorottun udi ek ada. 15,000 honne belgulo doronne. Iye 92 bojor boyos oye. Boli belgulo gaccho. Ei belgulo gaje 100 bojor phol loi. Tahole toi di piri hei paribe goi. To piribo jeni aro puo nadine di piri hei paribe. Thedoi gaje 500 bojor phol le, ye mui totto songro gurinei krishi boigyanigottun more uttor di no paron. 6 majete uttor donne, jar mane bile ekko thedoi gaj agede 550 bojor oye. Ebar bile phol hom de, 800 bojor song phol di. Te mije hoda hole muiyo ta loge gal madilung ni. Ar te thik hoda hole mui eno oi hoda holung de. 500 bojor. Sanye bile phol dun. Thedoi gacchune. Hobe khaddo de pore bile. Khaddo hi anyo ne he bibhinno iye tube dibe de. Thedoi gaccho bile ekkena sat tala oye odo. Ota sat tala madir soman oye, ekkene goro soman oye. Madi no hoi jade ade. Ei jen se sorkar giye nana puro wall dinei di aro madi borei di. Aro doron thedoi ekkene. Obo do. 500 bojor, 550 bojore madi hoi jabo do. Sat tala building or odol oye bile goragan. Je gori so ebo. Te ei sanye dojjo no pholle. Te kintu Ponchosil judi ole, iye do 100 bojor hoda hoi dilu. Ponchosil judi palele, koti koti bojor sorgo suk, koti koti bojor ei nana puror sorgo suk, hajar koti bojor sorgo suk gori pare, manobo suk gori pare. Te ikke jao, otit bottoman suk santi pebatte je tumi agudi agudi gom ham goro, ei gom hamor punyor phole porokalor poredi bicche gyan utpotti ok, kirittiyo binoy niti eni dole dale pale pare para gyan utpotti ok, ar sot guru hare hoi, mitte guru hare hoi, sen sini pare para upojukto gyan oinei oi. Ihokale ei je Buddho Trisharan soho Ponchosil pale pare para upojukto mon manosik gori udinei, ihokale sit suge mon suge alola dulala done done madiloi dhormo suge sugi oinei moribar age sot gyanan pherot peinei re banney ani sini buli jeinei je hoi oinei oi moronor pore jedokkon tomar ei bhobo songsarottun obidya trishna hoi no oi, Buddho dorson, dhormo lab gori no paro, sari ajje sitto gyan no oi, sedok din porjonto tomar jonmo jonmantore tomar suk ok, santi ok, joy ok, mongol ok, ei ashirbadtan dinei di hodagan thum gori dilung ebo.